ce qui demeure. Vers accompagnant l'envoi d'un portrait. Voilà votre portrait. C'est votre grâce altière. C'est votre beauté grecque en la pâle lumière, filtrée à travers l'or d'un vieux vitrail flamand. De longs et chauds rayons caressent doucement votre lèvre entr'ouverte où flotte la parole et font de vos cheveux une blonde auréole. L'étincelle amoureuse illumine vos yeux doux et troublants, vos yeux mystérieux dont le regard se perd dans l'infini du rêve. Mais hélas, pourquoi faut-il qu'un vent fatal enlève sur les fronts adorés la splendeur des 20 ans et qu'un simple portrait résiste plus longtemps que la forme vivante à l'affront des années? Si vous les regrettez, vos splendeurs profanées, comme au beau jour d'antan, vous pourrez les revoir sur votre vieux portrait, ainsi qu'en un miroir, quand la griffe de l'âge aura creusé vos rides. Et quand viendra la nuit dans vos orbites vides, triomphant du suprême outrage de la mort, par votre vieux portrait, vous serez belle encore. Mais les choses aussi souffrent de la vieillesse, les purs diamants noirs de vos yeux de déesse, sur la toile brunie éteindront leur éclat. Puis le temps, poursuivant le fatal attentat, couvrira lentement de son immense voile votre image effacée. Et le lambeau de toile, au lointain avenir, ne vous montrera plus. Alors, mangez l'envol des siècles révolus, vous resterez encore aussi belle, madame, car vos traits sont gravés pour toujours dans mon âme.